Peter nih, December ni 9. Tuni sim ding Sawltakte lian 2, a neu 36 pan 47. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Sawltakte lian 2, a neu 47. Pawlpi hihna taktak. Khuaphat ni nitak lamin ka venga Sudan innkuante tawh inn kimah ka kiho uh hi. Tua laitakin ka veng kim uh a thu um inn khat panin Pasian phatna awging ka za uh hi. Ka kihopih nupinu in bang hiam cih thei nuam ahih manin ka nih un tua kikhopna inn lamah ka naih phei uh hi. Kikhopna a kihel dingin hong zawn pah uh hi. Tui kiphum dingin tuikuang sungah a ding tangvalno khat in mawhmaisakna a ngahna le Jesu nungzui dingin a kiciamna ka mu uh hi. Ka inn gei lianah hih banga teci panna ka zak uh pen hamphatna lianpi ahi hi. Hih mi pawlte pen ka veng kim adingin pawlpi taktak ahi uh hi. Jesu in leitung bupah a pawlpi phut kawikawi hi. Van a kah madiakin a nungzuite kiangah leimong dongah teci ahi ding le Kha Siangtho a sawl ding thu na vaikhak hi. Kha Siangtho vangpiak amaute thuhilhna le hanthotna zangin pawlpi a phut ding ahi hi. Thakhatin Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Eite ading hong sepna thute gensawnin i veng kimah upna lakkhia-in ama pawlpi hihna tawh Pasian pawlpi phutna ah a mapang khawm ihi hi. A nuntakna hong pia-in a thawhkikna tawh mawhmaina le nuntak tawntungna i ngah hi. Ama pawlpi ah mite i huhzia ding zong hong hilh lai hi. Jesu pawlpi lamna ah Pasian in nang hong koici zat ding hiam? Bangteng na sem ding hiam? Jesu aw, nisimin na pawlpi na khansak manin lungdam ing. Amen.